You can't understand. You're not sailors. It's a sign. There's something coming. Something real bad. Don't put that beast back in the water, you shysters. You're crazy. They're cops. They can't understand. Damn stupid idiots. Forget it. Nobody listens to us anyway. That's no way to treat an omen. ตำรวจก็จะพยายามที่จะเอาปลาเนี่ยกลับลงไปในทะเลส่วนพวกชาวประมงก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นลางร้ายสิ่งแย่ๆกำลังจะมาที่เกาะแห่งนี้แล้วก็บอกไอ้พวกตำรวจมันโง่เง่ามันไม่ใช่ชาวประมงมันไม่เข้าใจน่าจะเป็นรูปปั้นของผู้ก่อตั้งเกาะหรือไม่ก็เป็นนักประมงในตำนานบ้านแถวนี้ทำให้คิดถึงเรื่อง District 9เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยสิDamnation! I broke it. ตอนนี้ที่เราต้องไปก็คือเข้าไปใน Warehouse 36นั่นจะเป็นจุดหลักที่เราต้องไปสำรวจรองลงมาก็จะมีไปที่บาร์แล้วก็คุยกับแบดลี่คือใคร You live here? Why did you do that, huh? We saw what you did to St. Brendan. Yeah, we'll teach you to come onto our island and ridicule our protectors. เราไม่รู้จักเซนต์เบรนแดนซะหน่อยเราก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เขากล่าวหา I respect your beliefs. Our beliefs? You mean you don't believe in God? That's irrelevant. That's what you think. There's you, our beloved statue, and then those two bozos behind us. Wait, now that I think about it, it's got to be them. There's one of them who's always going back and forth to the statue. Quieter. That's all we need for them to hear us. What brings you to dark water? พวกนี้มันเป็นคนเมาใครจะบอกพวกแกเล่าว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ Who are these guys that are keeping guard? The two guys behind you. What are they guarding? The bootleggers. Scum. They're protecting their territory. From whom, I wonder? They really don't have a choice anyway. They're more scared of Cat than an attack by drunken sailors. If only they would kill each other. ดูเหมือนกับว่าทุกคนจะเกรงกลัวผู้หญิงที่ชื่อแคทกันลองถามดูหน่อยแล้วกันว่าแคท Is เป็ it นใคร Cat who's shaking down Captain Fitzroy? Hold on just a minute. We didn't tell you a thing. Nothing at all. เหมือนทุกคนพยายามที่จะปกปิดเรื่องนี้เกี่ยวถามเกี่ยวกับเซนต์เบรนดันแล้วกัน That statue represents your local saint. What do you mean by local, exactly? You wouldn't be looking down at us like all townspeople do. St. Brendan. He protected whalers and fishermen like us. Until those assholes defaced him. Okay. I've taken enough of your time. We'll see you later. เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันคุยกับคนพวกนี้มาเดี๋ยวมีปัญหา Tell me. No, if it gets... Who's this guy? No idea. You better keep it shut. Boy, we don't have a clear conscience. Quiet. What's with you wandering around here like a hungry dog? We saw you talking to the two soaks. Go die of thirst, the lot of you. It'll stink less. I've got to enter the Hawkins warehouse. I guess it's going to be complicated. No, it's very simple, in fact.
Fuck off. I don't give a damn about your racket. I just want to get into this warehouse. And we don't give a damn about you. Whatever your reason for wanting inside, there's nothing we can do for you. ยังไงพวกนี้ก็ไม่ยอมให้เราเข้าไปด้านในเพื่อไปสำรวจ warehouse ลองพูดว่าแคทส่งเรามาดูสิว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก่อน investigate their activity ก่อน What happened to the statue of St. Brendan? Dreadful. What makes you think we did it? We're bootleggers, not savages. Who do you think defaced the statue? What do I know? They could have done it by themselves. The sailors? Who else, in your opinion? And who's interested? So, who are you? Are you stupid or are you doing it on purpose? Everybody knows us on Darkwater. I've just arrived. Let's just say we're standing guard for the owner of the site, and we let no one enter her property. Kat. She's your boss. What? You listen through keyholes? She's the boss, yeah. She says who goes in or not. Shut up, you dummy. You wanted to know that you also talk too much. She must be quite intimidating if she can make two men like you tremble. She redid the smile of the last one who wanted to get in. I hope he had a good dentist. No, you don't understand. She really cut him a new smile. But he only smiles with the left cheek. ยายแคทนี่คงจะเป็นหัวหน้าที่ร้ายกาจมาก ถึงขนาดใช้มีดเฉือนปากของลูกน้องตัวเอง She sounds frightening, your boss. And she doesn't like to be talked about behind her back. โอเคโกหกว่าแคทส่งเรามาดูสิจะเวิร์กไหม Gentlemen, you have a problem. What? Who do you take yourself for, stranger? Your boss is very unhappy with your work. Oh yeah? You're bluffing. She said those knuckleheads are incapable of staying at their post. Darn it. You think he's telling the truth? We'll find out. Prove that you really know Kat. ตอนนี้เราโกหกสองคนนี้ว่าแคทส่งเรามา เราจะลองบอกพวกนี้ก็แล้วกันว่าเรากับแคทมีเรื่องราวเรื่องราวด้วยกันมานานความสัมพันธ์เหรอ We were working together before you were born. You think she's a fossil like you? I'm older than her, you idiot. What an amateur. Go on, beat it. We've seen enough of you. If I can't get rid of those two, I'll have to look for another way. โอเคสองคนนี้มันไม่เชื่อเราคงจะต้องหาทาง What's with you wandering around here like a hungry dog? We saw you talking to the two soaks. Go die of thirst, the lot of you. It'll stink less. I bid you gentlemen farewell. โอเค If I can't get rid of those two, I'll have to look for another way. เรากลับไปเลือก choice เดิมไม่ได้ไปเลือกทางเลือกที่เราไม่ได้เลือกก่อนหน้านี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องหาทางอื่น Where do you think you're going? Other interest in the warehouse I must get into this warehouse What are the police doing here ถามก่อนแล้วกันว่าตำรวจทำอะไรกันที่นี่ I thought that the Hawkins case had been closed. That's true. So what are you doing on guard duty in front of this warehouse? Who's asking the questions here, the cop or the tourist? ถามหน่อยสิว่าคนที่ถามเนี่ยเป็นตำรวจหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวเป็นนักสืบเอกชน
Who are these others so interested in the warehouse? And why would I tell you? We are on the same team. You and I are on the same side of the law. Oh, yeah? You don't want to know the truth behind this case. Are you saying our work was not up to snuff? Forget it. What more can you say about the death of the Hawkins family? Not much more than what everyone knows. I wasn't on the case. They were all burnt to death, right? Up at their place. The whole mansion went up in flames. Don't get it into your head to go wandering around up there. It's dangerous. What do you mean by that? The only one left there is old Silas, and the accident has affected him badly. He can be unpredictable, especially if a stranger starts poking around the property. Is he a danger to the public? No, he's in his own home. Do yourself a favor. Leave him well alone. You again. I told you to beat it. No need to get worked up. You again. I told you to beat it. No need to get worked up. กะจะกดคุยเพื่อฟังสิ่งที่ตำรวจพูดอีกรอบหนึ่งสักหน่อยบอกว่าคุยไม่ได้แล้วดูเหมือนว่าคนบนเกาะนี้จะไม่ค่อยมีใครอยากจะให้ความร่วมมืออะไรเลย They can't understand. Damn stupid idiots. เราคงจะต้องสืบทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วนี่สินะที่เป็นบาร์ Hey, be careful. Let's get him another drink. He's dry. In my bar, we don't serve troublemakers. ในบาร์นี้เราไม่ให้บริการคนที่สร้างปัญหา Pure instinct. I behaved like a Hun, and I sincerely apologize. Veteran, huh? 307th Infantry Regiment. Well, that'll be okay for now. But the war is over. Try not to forget it. I'm here for information, not for a fight. I prefer it that way. Speak then. I reserve the right to answer or not. What do you know about the Hawkins warehouse? If I were you, I wouldn't hang around there. Why not? First off, there are rumors. Sailors from around here say you can hear noises coming from the warehouse at night. Screams, that sort of thing. Screams? And that's not all. There's the fate of its owners and all the superstitions that go with it. But I'll say no more. Anything else? เขาได้ยินมีข่าวลือเกี่ยวกับ warehouse นั้นว่ามีเสียงคนร้องโหยหวนออกมาจาก warehouse นั่นก็เลยเป็นที่ที่ไม่น่าจะไป Do you know the Hawkins warehouse? What do you know about the Hawkins warehouse? If I were you, I wouldn't hang around there. Why not? คำถามที่เราเพิ่ง First ถามไป off, there are rumors. นั่นแหละมันมีข่าว Sailors ลือ from around here say you can hear noises coming from the warehouse at night. พวกชาวประมงแถวเนี่ยบอกว่ามันมีเสียง Screams. กรีดร้องมาจาก That's ใน not warehouse all. There's the fate of its owners and all the superstitions that go with it. But I'll say no more. Anything else? แล้วก็มีเรื่องอื่นมีชะตากรรมของเจ้าของ warehouse แต่ว่าเขาไม่อยากจะพูดอะไรกับเราละไม่อยากจะเล่าให้ฟังต่อน่าจะกลัวความซวยของการถึง warehouse นั้น I didn't expect to find alcohol on this island. What's the source of this miracle?
You mean who? Our source of supply wouldn't like me to betray them to the first comer. I'll tell nobody. She'd know it anyway. Anything else? ออเดอร์ดริง Captain ก์กันแล้วกัน Fitzroy told me about a little pick-me-up. You want a drink? I wouldn't say no to a glass. Try this. ลองดื่มนี่หน่อยก็แล้วกันน่าจะเป็นเครื่องดื่มโลคอล I think we'll get along well. ถามเกี่ยวกับดาร์กวอเตอร์ได้แล้วกันถามเกี่ยวกับซาร่าฮอกกิน What can you tell me about her? We all knew she was famous on the mainland for her paintings. Never understood why. Then, I don't want to speak ill of the dead. เจ้าของบาร์บอกว่าไม่อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนตายคงจะเป็นคนที่เชื่อถือเรื่องโชคลางมากจริงหรือเปล่าที่พวกเขาเป็นคนแปลก Her style made her famous. How would you describe it? Tortured? Yeah, well, it wasn't normal. I mean, for a young woman with a child and all that. We saw them in the papers and we said to ourselves, who can paint such things? Is that how she sees the world? So they made you feel uncomfortable. You need to see them for yourself. Make up your own mind. ๆเจ้าของบาร์ก็บอกว่ารูปที่เขาเห็นเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่จะเรียกว่ายังไงพิศวงเหรอคิดว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ซาร่าตีความโลกใบนี้แล้วก็เลยถามเขาว่าคุณรู้สึกไม่สบาย uncomfortable กับการที่เห็นรูปนั้นหรือเปล่าเจ้าของบาร์ก็เลยบอกว่างั้นเราควรจะไปดูด้วยตาของเราเอง You don't dare say a thing because you respect their memory. But that doesn't mean that you don't have a lot on your mind. You're not a PI for nothing. Okay. I don't know what it's worth, though. But Mrs. Hawkins, she went to see her doctor very often. She was sick. I shouldn't have mentioned it to you. Forget it. หมอมิสฮอกกินก็ไปหาหมอมาบ่อยเหมือนกันแต่เจ้าของบาร์ก็ไม่อยากจะเอ่ยอะไรมากกว่านี้ Her vision. Was it so terrible? Way I see it, the truth is really a question of point of view. What do you mean by that? Do you still trust the truth after a bottle of whiskey? I've got what I need. Anything else? คิดว่าไม่มีแล้วล่ะที่จะต้องการอะไรเกี่ยวกับพวกปลาวาฬ The stranded whale. I guess this bar has been here a long time. What can I tell you? I'm a nostalgic sort of guy. The name, it reminds us of the golden age of dock water, when our whalers left for long months and came back sweating and stinking of the oil and flesh of the whales they'd been hunting. It was a tough time, all the same. But steeped in glory. We've never known such wealth since then. That'll be all for now. แค่นั้นละทั้งหมดที่เราต้องการผู้หญิงคนนั้นที่เราเห็นคงจะเป็นแคทสินะ And then he said, "You have no right to treat us like this." And the doctor, what did he say? He laughed. My God. You said it. What? Another break? One of those damn sailors came looking for trouble again. But he won't try again anytime soon.
We gave him a good hiding. ไอ้ So คน you นี้ said to yourselves that after such a feat, you could abandon your หน้า post. เหมือนคนที่เฝ้า It's warehouse just เมื่ a อกี้นี่ little แหละ drink. We taught those guys a lesson. We return right after. Can't you see that we're in the middle of a conversation? I told you to beat it. ไม่เห็นเรื่องไงว่าเรากำลังคุยกันอยู่ I told you to beat it. ไล่เราไปไกลๆแล้วแบรดลีย์อยู่ไหนล่ะเนี่ยคนที่เราต้องไปคุยด้วยจริงๆ I told you to beat it. จริงๆถ้าเมื่อกี้นี้เรารอให้เขาคุยกันจนเสร็จแล้ว แล้วเข้าไปคุยก็น่าจะมีปัญหา The miraculous catch. Apparently, the most significant event of the last 80 years. Miraculous Catch เป็นอีเวนท์ที่พิเศษที่สุดในช่วง 80 ปีที่ผ่านมา The sailor returned to the port to save dark water 1847 80 ปีก่อน We had given a hope the crew of sailor or what remained of it returned to Darkwater port late on Tuesday afternoon. The locals immediately rushed to the docks to welcome the last whaling ship on the island. People were amazed at the sight of the unbelievable catch the brave vessel had on board, of a size that went beyond that of the formidable toothed whale. So the scene that is already being called the miraculous catch. There is no doubt that the immense size of this whale will allow numerous inhabitants of Darkwater to feed themselves, bringing an end to the families from which part of the island was suffering. Mr. Mark is putting his warehouse up for rent. From June for fishing, workshop, or storage activities, you can contact him with your favorite newspaper or visit him on the dock. Special evening at the Stranded Well. Stranded Well มันคือชื่อสถานที่มันไม่ใช่เป็นชื่อปลาวาฬ To celebrate the returns of our brave whalers, all staff of the Stranded Well invite you to an exceptional and free tasting event. Come with your family or with friends to test miraculous catch. Each person will leave with a bottle of oil, so don't hesitate. Stranded Well ก็คือชื่อสถานที่ก็คือชื่อบาร์นี่แหละน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ And then he said, "You have no right to treat us like this." And the doctor, what did he say? กลุ่มนี้ก็คุยกันเสร็จหรือยัง I told you to beat it. ยังไงก็ไม่ยอมคุยกับเราสินะ The girl doctor, cold. She won't stop asking. งั้นก็ช่างเถอะยังไงเราก็ต้องเข้าไปใน warehouse 36 ให้ได้มันต้องมีทางเข้าไปแล้วก็ต้องคุยกับคนชื่อ Bradley. You saw what happened with those sailors. Don't hang around here unless you want trouble with the bootleggers. เห็นแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับพวกชาวประมงตรงนั้นถ้าไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นก็อย่ามีปัญหากับพวกตำรวจ I've seen the kind of messages their boss sends. You're not scared of her. Of course I am. Everyone's scared of that woman. She's not interested in small fry like me. You, on the other hand, nose around too much, you'll have dealings with her.
This warehouse looks abandoned. Why does it interest them so much? No doubt a question of territory, but I ain't asking. You want to know more, go ask the captain. Good. Thank you. I shall take my leave. ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวมากกว่านี้ให้ไปถามกัปตันเราจะถามเขาว่าพวกตำรวจมาทำอะไรที่นี่แต่เขาบอกเขาไม่ควรที่จะพูดรถคันนี้มันขวางทางไปแสดงว่าเกมบังคับให้เราอยู่ในบริเวณนี้คนนี้คุยไม่ได้นี่ไง Stranded Well คือชื่อของบาร์แห่งนี้ไม่ได้เป็นชื่อของประวัติ We're no longer at home on our own island. Calm down. It's not worth the effort. I told him, that flunky, that he'll see what a real sailor has in his belly. If you continue like that, everyone will see what you've got in your belly. I hope so. I hope they don't forget the lesson. Me? I'm not scared of some girl. I mean they're going to cut you open, you idiot. Calm down. ดูเหมือนกับว่าคนชื่อแคทจะข่มขู่คุกคามทุกคนบนเกาะนี้กลัวกันจนหัวหดกันไปหมดเลยเราจะเข้าไปในนั้นได้ยังไง You again. I told you to beat it. No need to get worked up. พวกคนเมาโอเคจะลองย่องเบาเข้าไปในนี้ดูแล้วก็แล้วกัน How could you be dumb enough to leave the entrance to the warehouses unguarded? Keep your voice down. Why not go and shout at the cat while you're at it? I don't want to end up with her little knife under my throat. It's a stiletto, you idiot. And with that smell on your breath, I don't give you much chance anyway. เอาล่ะเราจะต้องหาทางเบี่ยงเบนความสนใจของไอ้สองคนนี้แล้วก็จะย่องเข้าไปใน warehouse มันต้องมีวิธีแล้วนะลองดูซิว่ามันมีทางอื่นที่ปีนออกไปได้บ้างไหมคิดว่าไม่น่าจะมีนะเกมนี้กระโดดไม่ได้ด้วยแล้วชายคนนั้นคือใครจริงๆแล้วคนที่นี่ทุกคนก็หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะแทบจะเป็นคนโคลนได้โดยเฉพาะพวกที่มันมาตกปลาตรงเนี้ยนี่ไงเห็นไหมไอเนี่ยกับไอนั่นที่นั่งอยู่ตรงนั้นแต่งตัวเหมือนกันเลยหน้าตาก็เหมือนกันด้วยเพียงแต่ว่าไอคนที่ตกปลาเนี่ยมีหนวดแค่นั้นเองเอาล่ะเดี๋ยวลองกลับไปหากัปตันดูบางทีกัปตันน่าจะมีคำตอบน่าจะมีการอัปเดตข้อมูลอะไรใหม่ๆ You're back again. What can I do for you? พวกตำรวจมันมาขวางทางเข้า warehouse. Apparently the bootleggers don't want anyone hanging around the warehouses. They're part of the private property I mentioned earlier. And yet the place looks abandoned. Why guard the entrance? As a precaution, I suppose. All the warehouses are more or less interconnected by old sewers. You mean that there's a way to go from one to the other by tunnel? I couldn't tell you if it's still the case today for all the warehouses on the island, but I think I can imagine what you've got in mind. You can always visit them if you're not the claustrophobic type. The Scylla. It finished up beached at the entrance to the harbor. มันต้องมีทางเข้าไปใน warehouse สิพวกตำรวจมันขวางอยู่ไอ้นักเลง2 ตัวนั้นด้วยเอาล่ะเราจะลองหาทางย่องบอกเข้าไปข้างในดูก็แล้วกันตัวละครในเกมนี้ก็เดินช้าจริงไม่ใช่สิวิ่งช้า
ทางนี้ยังไงก็เข้าไม่ได้สินะลองคุยกับ2 ตัวนี้ดูอีกรอบนึงก็แล้วกัน What's with you wandering around here like a hungry dog? We saw you talking to the 2 soaks. Go die of thirst, the lot of you. It'll stink less. What are you guarding exactly? Listen, bonehead, we already told you that we're guarding our boss's turf. I bid you gentlemen farewell. If I can't get rid of those 2, I'll have to look for another way. ต้องหาทางอื่นแล้ว Nobody listens to us anyway. That's no way to treat an old จริงๆแล้วเราก็คุยกับคนที่นี่เกือบทุกคนแล้วไม่ใช่เกือบทุกคนดิเราคุยกับทุกคนหมดแล้วจะเข้าไปในนี้ได้ยังไงอ๋อนี่ไง Find hidden item The spot hidden skills allow you to detect อ่านไม่ทัน This tunnel goes under the warehouses.คลองข้างล่างตรงนี้ไม่ใช่คลองสิต้องบอกว่ารูตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะว่ายไปที่ใต้ warehouse ได้ต้องทำอะไรสักอย่างได้สิตรงนี้เปิดตรงนี้ขึ้นมาได้ไหมเนี่ยมีบันไดทางขึ้นมันขึ้นไม่ได้ล่ะกดขึ้นแล้วนี่อ๋อแค่เดินชนขึ้นไปI could use this old wind. ทำไมใช้ไม่ได้ลองดูอีกทีสิไม่เข้าใจเลยมันน่าจะเป็นตรงนี้ที่ดึงขึ้นมาลองดูสักทีหนึ่งไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นเลยสำรวจต่อไปอีกหน่อยก็แล้วกันแต่ดูเหมือนว่าจะเปิดฝาท่อนี้ขึ้นมาได้ก็ต้องไปชักลอกตัวนั้นอย่างเดียวมันมีวิธีการชักลอกอะไรยังไงตรงนี้ไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรอผมต้องหาทางอื่นแล้วล่ะแล้วแบรดลีย์ล่ะคือใคร Prohibition is just a joke around here. That suits me fine. I told you to beat it. ยังไงก็ไม่ยอมคุยกับเราด้วยสินะ
ตูยังเปิดไม่ได้ What can I get you? Captain Fitzroy told me about a little pick-me-up. You want a drink? Same again, please. Here you go. กินอีกสักหน่อยก็แล้วกัน That's no moonshine. You can say that again. House recipe. Captain Fitzroy told me about a little pick-me-up. You want a drink? One more, but it'll be the last. They all say that. แก้วที่ 3 There's rye in that. Looks like Monsieur is a connoisseur. Not bad for a guy from the city. That'll be all for now. And then he said, "You have no right to treat us like this." And the doctor. ถ้าทางเราจะเริ่มเมาละต้องมีทางไปสินะบางทีอาจจะมีวิธีการชักลอกนั่นก็ได้แค่เรายังกดไม่ถูกทุกอย่างมันเหมือนกับปูทางให้เราขึ้นไปที่ชักลอกนะน่าแปลกใจฝั่งนี้ล่ะทำอะไรไม่ได้เลยยอดเยี่ยมมากมีประแจโอเคเราจะใช้ประแจนี่ล่ะ This handle will be perfect for the winch. ได้เวลาละยังใช้ไม่ได้เหรอต้องใช้ได้แล้วสิได้แค่นี้จริงเหรอยังไงเราก็ต้องเปิดฝาท่อนี้ขึ้นมาเพื่อว่ายเข้าไปใน warehouse เมื่อกี้นี้ได้ประแจแล้วก็น่าจะเพียงพอแล้วนะลองมาอีกรอบหนึ่งตามหลักเราต้องงัดได้แล้วหมุนได้ไหมหมุนไม่ได้ไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมยังหมุนประแจไม่ได้ตรงนี้ล่ะนี่อะไรโอ้โอเค A ratchet device. Exactly what I need. คงมีแค่ตัวนี้ตัวหนึ่งเท่านั้นโอเคเครื่องมือน่าจะครบแล้ว
ทีนี้เราไปได้หรือยังยังไม่ได้เลยยังประกอบไม่ครบสินะจริงๆนะไม่เคยใช้เครื่องมือประเภทนี้เลยในชีวิตเลยไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วถ้ามันเสร็จมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงส่วนประกอบชิ้นอื่นอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเอาล่ะเราต้องลองเดินหาดูไอ้นี่มั่วๆดูก่อนนี่อะไรเนี่ย A whale vertebra. If the newspaper clipping in the bar is true, this bone is a real fossil. เศษกระดูกของปลาวาฬเหมือนจะเป็นไอเทมที่เก็บได้เจอแล้วฟันเฟือง It should be possible to mount this cogwheel on the winch. โอเคนั่นคือทั้งหมดสินะทีนี้ก็หมุนได้แล้ว Looks like everything is in its place. All that's left is to try to turn this handle. Damn, I broke it. บ้าเอ้ยทำหักแล้วเนี่ยแล้วจะทำยังไงล่ะเป็นเพราะกำลังเราไม่พอหรือไงWell, well. A little mouse has got lost on our turf. You're not only inquisitive, you're also stupid. What gave you the crazy idea to come onto my turf? Don't say anything. I had no idea. Let me through. This muddy alley is yours? Good for you. I've got work to do. I don't think that you've quite understood the situation. I'll tell you how things work around here. I decide who comes in and who stays out. And anyone who doesn't respect my rules, I punish them. Is your name Kat? What of it? Maybe we can come to an understanding. Maybe. Or maybe not. Why? Get this joker out of here. He might have a little trouble walking on his own. I'm getting careless. I didn't see that coming. If I want to get into this warehouse, I'm going to have to deal with her. โดนผู้หญิงซ้อมมาบ้าจริงๆเลยแล้ว warehouse จะเข้าก็เข้าไม่ได้เพราะว่าไอตัวประแจนั้นหักออกมาแล้วก็ยังเจอแคทซ้อมน่าจะมีวิธีคุยดีๆกับแคทเขียนแล้วอย่าแคทมันหายไปไหนแล้วไม่ว่าจะใช้วิธีการเข้าทางไหนก็เฟลหมดเลยลองคุยกับยายนั่นอีกรอบหนึ่งดูแล้วกัน She will do it again. ยังอยู่สินะ Hey, Mitchell. A drink for our new friend. I owe you. You don't know how to fight, but at least you've got guts. Yeah. Aching guts. Huh. I've got them too. But you don't hear me whining like a pooch who's lost its leash. You didn't back down. It's something that I respect. So understand by that. If I catch you again, you'll carry a more permanent reminder of our encounter. Tell me, what brings you to Darkwater? Tell the truth.
I'm investigating the deaths of the Hawkins family. It's very nice of you to tell me the truth so openly, but it's also really stupid of you. You really don't seem to know the area. Let me give you a little advice. If you want to survive more than a day in this rat hole, avoid talking about them to the first people you meet. ยายแคทไม่แนะนำให้เราคุยเรื่องนี้กับใครบนเกาะถ้าอยากจะมีชีวิตรอด Is that more dangerous than having a drink with you? I'm not kidding. The old families, they were here long before us, and they'll be here long after we are gone. The old families? The descendants of the first whalers. These people truly worship their ancestors. เราก็ถามยายแคทว่ามีอะไรที่น่ากลัวและอันตรายกว่ายายแคทไหมยายแคทบอกมันต้องมีอยู่แล้วล่ะนั่นก็คือพวกที่อาศัยพวกล่าปลาวาฬครอบครัวตระกูลล่าปลาวาฬที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้มาอย่างช้านานแล้วก็บูชาเทพเจ้าของพวกเขาเราคิดว่ายายแคทน่าจะรู้จักดักวอเตอร์เดียวมาก I've got a few questions about the island. I'm not here to give you information. Mitchell will tell you what he wants to tell you. แคทบอกเราไม่ได้อยู่แคทไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อจะบอกข้อมูลทุกอย่างกับเรา I need to get into the Hawkins warehouse. You're out of luck. It's on my turf. It's precisely for that reason that I've come to see you. Are you pulling my leg? Think it over. I've seen what you're capable of. And you didn't miss me. I accept the compliment. Well, I see you're serious. To be honest, as long as it doesn't interfere with my business, I don't care. But I'll go with you, to make sure you don't stick your nose into things that don't concern you. Sounds honest to me. I'm not finished. If I do that for you, if I let you onto our turf to conduct your little affairs, you'll be indebted to me, and I guarantee that I always collect on what I'm owed. Think about it. I help you, you'll owe me a favor in return. Do you accept? Do I have a choice? Oh, we always have one, Detective. Follow me. Nobody questions your authority here. I was given to believe that Fitzroy stood up to you. That dope tried to save face in front of his sailors. They revere their brave captain as they do their old statues. But sooner or later, all statues get buried in bird shit. And nobody cares. And the police? They do nothing to stop you? The local cops? The cops drink like everyone else, sweetheart. They know where their interests lie. Apart from that pig-headed Bradley. I don't know whether to admire his stubbornness or to have pity on him. Get it. Nobody listens to us anyway. That's no way to treat an omen. Oh, yeah? He's gonna get us into trouble. You can't understand. You're not sailors. It's a sign. เก็บปล่อยให้ยายแคทเดินไปก่อนแล้วเราค่อยเดินตามแบบสบายๆชิวๆดีกว่า It's fine. He's with me. เป็นไงล่ะไอ้โง่2 ตัวเฮ้แลบลิ้นใส่ซะเลย Be a gentleman and move that for me. เราไม่ได้อัพสกิลทักษะในเรื่องการใช้กำลังเลยดูซิว่าเราจะใช้กำลังได้ไหมโอเค after you That's how it's done. Do I still need to hold your hand? Or do you think you'll get by on your own now? Don't overdo it.
Good. In that case, I'll leave you. I've done enough mothering for now. Oh, this place stinks. เน่าเหม็นมาก What is the connection between this place and the Sarah Hawkins case? ที่นี่มันเกี่ยวข้องอะไรกันระหว่างครอบครัวฮอว์กินมันเต็มไปด้วยซากมีทั้งหนูทั้งซากปลานี่มันหัวปลานี่มันตัวปลานี่เอามาแขวนเอาไว้กับโซ่ในแวร์เฮาส์เนี่ยนะอย่าบอกนะว่านี่มันคือพิษเหล้าที่เรากินเข้าไปวันนี้คือการคิดวิเคราะห์ว่าอะไรเป็นอะไรในห้องแห่งนี้สินะ Someone treasures this crumpled picture to the point of sleeping with it. ใครสักคนหนึ่งพกรูปมาแล้วก็นอนกับรูปที่นอนตรงนี้โอเคนี่น่าจะเป็นมโนคติการใช้จิตวิทยาในการคิดวิเคราะห์ถึงหลักฐานแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ Who has enough money to buy painkillers but stays in a place like this? ใครกันที่มีเงินพอที่จะซื้อยาปฏิชีวนะไม่ใช่ยาปฏิชีวนะต้องบอกว่ายาแก้อาการเจ็บปวดแล้วก็แต่ว่ามาอยู่ในสถานที่ที่มัน It smells as bad as it looks. มาอยู่ในสถานที่นี้มันจนแบบนี้โอเคปลายังไงมันก็เหม็นนั่นแหละของเน่ายังไงก็เหม็น The glass is shattered, like someone smashed it. Was it before or after the removal of these bandages? กระจกแตกเพราะมีคนชกแต่มันจะเป็นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ก่อนที่มันจะถูกทิ้งล้างหรือว่ามันถูกทิ้งล้างแล้วถึงถูกชกกันแน่ Is this one of Sarah Hawkins' paintings? นี่คงจะเป็นรูปที่ซาร่าฮอว์กินวาดอีกรูปนึงสินะโอเคจากตรงนี้เราพอที่จะสรุปได้ว่าห้องนี้เป็นห้องที่ใช้หลบซ่อนของใครสักคนหนึ่งเพื่อทำกิจกรรมรูปแบบเดิมซ้ำๆนอนตรงนี้แล้วก็มีเทียนจุดตรงนี้แล้วก็อยู่กับลูกซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเขาแล้วก็กระจกทำไมถึงต้องชกกระจกตรงนี้มีผ้าพันแผลเป็นไปได้ไหมว่าเขาเกิดการเสียโฉมขึ้นมาหรือใบหน้าเขาเปลี่ยนไปเลยรับตัวเองไม่ได้เลยต้องชกกระจกนี่แค่เป็นการสันนิษฐานของเราเท่านั้นอาจจะเป็นคนที่ปีกวิเวกจากที่อื่นแล้วก็มาใช้ชีวิตสมถะโตคนเดียวที่นี่แล้วรูปวาดนี่บางทีอาจจะเป็นรูปที่ตั้งเอาไว้บูชาคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่น่าจะมีสภาวะไม่ใช่สภาวะสิต้องบอกว่าวิถีชีวิตไม่แตกต่างจากนักบวชเกี่ยวออกจากมโนคติของเรายายแคทพาเรามาที่นี่โดยแลกเปลี่ยนกับการที่เราจะต้องทำอะไรให้กับยายแคทคืน
ในอนาคตซึ่งยายแคทก็อ้างตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างในนี้แม้กระทั่งคนเป็นคนที่ตัดสินใจให้ใครก็ได้ที่เข้ามาบนเกาะหรือออกไปจากเกาะการที่เราสามารถทำให้ยายแคทพามาที่แวร์เฮาส์แห่งนี้ได้ก็เพราะด้วยเรื่องของวัฒนศิลป์ล้วนๆไม่ใช่สิต้องบอกว่าความกล้าของเราที่กล้าพูดอะไรตรงไปตรงมาแล้วก็เหมือนกับจะชนะใจยายแคทSomeone has settled in here. And whoever it is has something to tell me about the Hawkins case. Is there anyone in there? You! Don't move! The Hawkins case has been wound up. Let the dead rest in peace. ตำรวจบอกให้เราจากไปแล้วก็เคสของฮอว์กินเนี่ยมันก็เรียบร้อยแล้วปล่อยให้เขาตายอย่างสงบเถอะงั้นเรามาบอกตำรวจว่ามาทีมอัพกันดีกว่าจริงๆแล้วเราเชื่อว่าคดีนี้มันยังไม่จบเพราะว่ามีคนอื่นๆอีกที่ยังสนใจในเรื่องของฮอว์กินเคสนี้ยังห่างไกลจากคำว่าwood up ก็คือมันยังไม่จบสิ้น Wound up? You mean messed up? Dog. We don't take no lessons from the likes of you. We do our job carefully and fairly. No stone was left unturned. Really? Can you explain what this painting is doing here? This strange portrait. Wait, I know it. It was in the Hawkins mansion when we came to investigate the fire. So you confirm that it was removed from the crime scene? Interesting. I'd like to go and see the mansion now. Of course. You want to go back along his trail? I'd like to understand how this painting made it to here. Come on. My car's parked down the way. Andrews, would you please shut the door? ก็ what up จริงๆแล้วก็ Open คื your อ eyes, damn it. This mess guy up went right under your nose. เหมือนกับว่า Damn it. ตำร Her วจ again. คิดว่าคดีนี้ไม่ห่างไกลจากเรื่องของความซับซ้อนที่มัน This น่าจะจบ case ไป has ง่าย nothing to do with you, Baker. Clear the passage or I'll shut you up for obstruction. Officer Bradley, you've finally grown a pair. Too bad you're too fat to see them down there. Why, you? Come on, keep the smile. You don't want to force me to widen it. Okay, I get it. Can we go to the mansion now? I thought I'd straightened you out, mister. I am disappointed, but we'll meet again. Is it far, this mansion? Look behind you, at the top of the ridge. You see the building? That's the Hawkins mansion. Come on, we got some driving to do.